Zuag Paj txoj kev txaus siab rau nws tus kheej. Kuv zoo siab thiab txaus siab heev tias kuv tau yug los ua ib tug neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Kuv tau los pom ntau tsav ntau yam, tau noj ntau yam zaub mov uas qab, thiab tau pom ntau thaj chaw uas zoo nkauj. Kuv muaj niam muaj txiv, muaj nus thiab muaj phooj ywg uas hlub kuv. Kuv siv kuv lub peev xwm los mus khwv nyiaj rau kuv siv, thiab tseem pab txhawb tau cov yau qee lub sij hawm. Kuv muaj txoj kev hlub tshua txog lwm tus, thiab tseem tau pab lawv lub sij hawm lawv muaj kev txob siab txom nyem, lub cev lossis nyiaj txiag. Kuv tau ua ib qho chaw kaj rau ntau tus, tab txawm tsis yog txhua txhua leej uas kuv paub. Yam twg kuv ua, kuv siv tag nrho kuv lub peev xwm, kev txawj ntse thiab lub zog los mus rau tes rau. Nws tau ua rau kuv dim tawm tau ntawm txoj kev txom nyem, thiab tseem tau kawm paub los mus ntawm txoj kev taug uas kuv tau ntsib, tsis hais zoo lossis thaum tsis raws li lub siab xav. Zuag Paj txoj kev kawm. Kuv muab txhua txhua kauj ruam hauv txoj kev ua neej los mus ua ib qho kev kawm paub uas tseem ceeb rau kuv. Tsis tas li xwb, txoj kev uas kuv tau ua yuam kev los puav leej yog ib qho kev paub rau kuv huv si. Kuv nyiam thaum uas kuv tau ntsib ib qho tsoo kuv lub siab ntsws, es kuv tau ua hauj lwm nrog nws, txhawm rau kom kuv lub siab tawv tuaj. Kuv muaj zog dua qub thiab dhau mus ua ib tug neeg xyuam xim, paub tab lawm ntau. Txhua txhua zaus kuv ntog, kuv pom tias kuv kawm tau ib yam kev paub tshiab uas yog kuv tsis ntog no ntshe kuv yuav tsis paub tias nws mob li cas, thiab txoj kev daws qhov kev mob ntawd ne yog mus li cas. Kuv siv kuv qhov kev zoo los mus ua kuv lub zog, thiab qhov kuv ua tau zoo los mus ua lub tog tiag taw nce mus rau theem siab dua. Kuv siv qhov kuv txawj, yam kuv nyiam, yam kuv paub tshab los ua txiaj ntsig ntawm kuv lub peev xwm, kom coj kuv lub siab ruaj khov thiab tsoo tau txoj kev qaug zog. Thaum kuv lub zog poob qis, kuv xam pom txhua qhov txiaj ntsim uas kuv muaj thiab tshwj xeeb ntawm kuv. Kuv paub yam dab tsi uas muaj feem xyuam ua rau kuv lub zog ntaug, thiab kuv nqis tes daws nws ib qib mus rau ib qho. Kuv tuaj yeem nce tau ntawm txoj kev poob mus rau hauv txoj kev tsaus, thiab tawm tau mus rau txoj kev kaj. Vim kuv ntsia pom kuv lub hauv paus teeb meem coj kuv los mus daws. Zuag Paj txoj kev daws teeb meem thaum tsis muaj kev tawm. Yog zoo li kuv ntxhov ntxhov siab, ces kuv yuav nqis tes kiag los muab tag nrho cov kev ntxhov siab ntawd sau rau ib nplooj ntawv, seb muaj tsawg yam ua rau kuv ntxob siab, vim yuav ua rau kuv pom kuv qhov teeb meem tseeb tuaj. Muaj ntau zaus thaum kuv xav tias cas muaj ntau yam nyuaj ua luaj li, tab sis thaum kuv muab sau kiag lawm, ces qhov uas ua rau kuv ntxhov siab ntawd tsuas yog ib qho teeb meem me me xwb. Twb tsis loj npaum li kuv lub hom phiaj uas kuv npaj tseg. Kuv lub qhov muag pom kev, kuv txoj kev xav tshab, thiab nws pab tau kuv daws qhov teeb meem uas tseeb tseeb mus. Thaum ntsib ib qho kev hnyav siab uas kuv daws tsis tau, kuv yuav muab sau kiag thiab kuv yuav muab cais ua ob nqe lus xws li: ib, qhov txiaj ntsig uas kuv yuav tau yog dab tsi, thiab ob, qhov kev phom sij uas kuv yuav tau ntsib yog dab tsi. Thaum cais tau li ntawd lawm, kuv muab sau tsuag tsuag tag nrho ob sab kev pom. Kuv xaiv ua qhov uas muaj txiaj ntsig ntau dua thiab kav mus ntev ntev rau yav tom ntej. Yog li ntawd, kuv txiav txim siab tau zoo heev rau kuv lub neej thiab kuv txoj kev noj nyob. Zuag Paj txoj kev ntsia rau nws tus kheej. Txoj kev kawm ntawm lwm tus yeej pab tau kuv heev, tab sis ib qho kuv paub ces yog kawm ntawm kuv tus kheej. Ntau zaus kuv mloog kuv lub siab, ntsia mus rau kuv tus kheej kom to taub kuv txoj kev xav, kev coj kev ntshaw. Kuv nyiam li cas ces kuv tus kheej mus rau qhov ntawd, thiab nco txog lwm tus txoj kev ntshaw. Yam kuv nyiam kom luag coj li cas rau kuv, ces kuv coj li ntawd rau luag ua ntej. Kuv paub thaum twg kuv chim, kuv zoo siab, thiab kuv muaj txoj kev lom zem. Kuv paub kuv yuav ua li cas kom kuv dhau txoj kev tswj ntawm tus Tswv txoj kev tsis nco qab hauv kuv lub hlwb. Lub nruab siab uas tob tob, kuv paub txog nws thiab nws tus cwj pwm. Kuv kawm paub txhua hnub hmo, kho kuv tus kheej mus rau qhov zoo tuaj. Kuv muaj txoj kev cia siab thiab ntseeg rau kuv txoj kev zoo. Kuv tsis ntshai ib yam dab tsi uas yuav los cuam tshuam txog txoj kev zoo. Ib tug neeg zoo yog txhais li cas rau Zuag Paj? Neeg zoo muaj ntau hom thiab sib txawv nyob ntawm txoj kev ntseeg thiab kev yus saib yus muaj nqis hauv sim neej. Kev ua neeg zoo ntawm kuv ces yog paub hlub hwm lwm tus nrog rau hlub thiab hwm yus tus kheej, thiab tsis ua mob lossis tsim ib qho kev puas tsuaj rau lwm tus. Txhua tus tau nyob ywj pheej los ntawm txoj ciam kev ua neeg.